Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде 20 декабрьде чатхан кӧстегҷілернің пастағы чыылии иртер. Пістің республикада ӧӧн хакас кӧг тириинең ойнирға хынчатхан улустың саны кӧптең кӧплеп полып одырча. 2017 чылдаң сығара ӧнетін чатхан уроктары апарылча. Пеер чӧрген улус «Хызыл ай» аттығ чайаачы ӧме тӧстеп алған. Ідӧк пӱӱнгі кӱнде пу кӧрімҷе тоғыс апарчатхан алынҷа пірігіс пар. Ағаа хоза ӱс аймахтағы аалларның школаларында ӱс кізі олғаннарны чатханға ӱгретче. Ідӧк хай пірее культура тураларында пу кӧрімні чуртасха ӧткін киріп одырчалар. Халғанҷы туста ол тоғыстың салтарын идіп, республиканың аймах пулуңнарында фестивальлар иртірілче. Ол устарны прайзын пір чирге чыып, оларның сидік сурығларын пӧгерге паза чидіглерін таныхтирға пӧгін турча. Пістің чатханның чайаачы пір кізі пар. Кем чатханнаң айғасча, ниме, анаң соонаң и аймахтардаң килерлер. Анда пістің парлар кружок оңдайынаң, вот, кӧстегҷілер. Кемні піс ӱгреткебіс, пістің мында чатхан курстар пар, и курстар хоостыра піс аалдаң пеер хығырып, Ағбанзар, мында 5 кӱнге оларны ӱгреткебіс. Чатханнаң тузаланчатхан кӧзіткебіс, ӱгреткебіс. Чыылығның ӧӧн пӧгіннерінің пірсі — республиканың прай аалларынҷа чатхан устарын тарадарға. Олар пу кӧг тирии пастыра чон сарыннарын толдырарға ӱгредерлер. Ол алғым сағыс-кӧгістерні чуртасха кирер ӱчӱн сағамғы чидіглерні ӱлгӱдегілерге кӧзіт пирерге кирек. Хығырчабыс, ниме, Министерство образованияның, ниме, тоғынҷыларын и Министерство культураның прайзын чыыпчабыс, и мында чайаачы пір кізіні чатханнаң чыылысчабыс, прайзы чыылызыбыс, анаң анда пӧгерібіс, ниме, сағынчабыс, ниме, пу чағында чатханның чылы итібізерге, аны пӧгібізерге. Пістің ноябрь айда піс иртіргебіс Ойбат чазыда, чоохтирға чарир, чатханның кӱні. Чатхан устарының пастағы чыылии Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде 15 часта пасталар. Анда аралазарға сағынчатхан кізілерге пӱӱн кил парыбызарға чарир.